Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia MCS TV channel-ona. Dakemina da·alde mingsa na·simangna aganatna gita sikenga. Da·alde saldingani gimin parang gausa, buring bolgrimosa bidekon tariengjok. Ia ka·sina biaprangba nama niataibo dakpile, ia ki·sangchiba berangko niataibo mon dakpile rongtalamo. Rongtala. Ian mingsa na·simangna aganatna sikenga. Beben da·osa na·simang angni video-ko nigenchimode ba gital mande ong·genchimode na·simang bell icon donga, gitchakgipako gisime sikdepe donangna gita man·gen, all gisimemo. Aro namnikgenchimode na·simang like aro share ka·na gita man·gen. Indake na·simangna anga aganatna sikenga da·alde dingtangmancha, Panokgipa Isolni ka·saaniko man·e, aro na·simangni ka·saaniko man·e, anga 1K-ona sokdoaha. 1K ta·rake gapaniko man·a. Maina ia 1K ta·rake gapaniara anga ong·ja, indiba na·simangni ka·sae dakchakanichi, na·simangni chu·gimik bil, jaksiko na·simang angna dakchakanichisa ia 1K-ko ta·raken anga sokdona gita man·aha. Unigimin na·simangko mitelbea, na·simangni support ka·anina, aro mikkangchiba angni channel-na na·simang support ka·angkugen aro dakchakangkugen ine anga ka·donga aro bebera·a. Na·simangna namaskaniko anga on·atenga. Na·simang support ka·gipa sakantina namaskani na·simangna bang·bea Isolni dakchakani na·simangni nokdangna ba nomilna, pantina, pilaknan na·simangna patianiko bang·bate on·china anga namaskaniko na·simangna on·atenga. Indakemina saoba ia congratulation video-ko angna tariatna namnikgenchimode ia WhatsApp number donga. Ia WhatsApp number-o na·simangna on·atenga. Ia WhatsApp number-o na·song video-ko kandik kandik dake tarie na·simang angna watatna gita man·gen. Iasan angni da·alni video-de, information-de, una agre dongjaha. Unigimin ianon angni agananiko dontongna nangnika. Na·simang sakanti angni video-ko chakchike nianina na·simangko mitele, ianon anga angni agananiko dontongna nangnika. Pilakkon mitela. Bye bye.